Oke, kita kasih pisang. Iya. Lagi. Lahap sekali dengan pisang. Iya. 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 Ini lagi. Iya.
kawan semua sobat YouTube, ini adalah burung kutilang yang masih anakan, dan saya suka dengan burung kutilang ini karena dia itu mudah jinak atau cumbu ya. Jadi apalagi kalau miaranya itu mulai dari anakan, itu sangat mudah sekali jinaknya. Dan di sini cara memberi makannya juga enak. Mungkin favoritnya adalah pisang, pepaya yang sudah matang itu. Nah, terus mungkin tambahan lagi ya jangkrik atau belalang itu juga mau. Terus ini saya mengasih pakannya dengan menggunakan pakan ikan, bisa 781 atau PF 1000 juga bisa. Ya mungkin begitu saja ya kawan-kawan, semoga terhibur dengan kehadiran burung kutilang ini. Selamat menyaksikan.